Oh, komarli kaphang ok ta hedi. Nang abang arpum langdam ma ko? Oh, langdamlo. Anung ajo anta iksi sap. Chek ke masi kardepji pon ko la thu lok ke. Ba. Toi hesi anta netum hor ok chor apelang ti laso amonit pen. Ajo hem kachedam huji pon la. Oh. Patuvesi pulote kecho kepadu mandetlo le la di. Ruru rara. Ruru rara. Penap damthu nang de. Nang chithik dap prang o. Ne adap prang lo tu nang le. Chok. Nang pinan ne nang pinan lo. Lapu padobom nang. Ante baby, ne non dampo de. Okay. I love you. Love you too. Bye bye. Bye bye. Oh, kangting ta, majok ta light anta on bang avedetlo. Ui, nang dak si dopo he. Chenam ta nang ke nasi paliji pulo o. Nang long nang kejui ti o, rang biar di ding ong si. Kalang ma. Tom te kovi ne chorong nang ho, cholem tha. Halaso Abdul pu arleng hai ta pressure stroke det pute o. Nti o. Non ante dam tam ipinlo pule oi. Chenam ta apiso ke song ra o. Eh, apiso tangte non ke pakorjang non thudetlo pule oi. Ne ke barlo. Ne vangve tik ke dak dovet non de. Ne nangphan ithe alam na arju. Na arjunon ta, kopi alam nangkarjupo ke na. Ne ke sar-olo apot, mo pine pina lote, nang ke bang along kadunjui bo. Thet, lason ningje ri. Nang ke ne sugar daddy lo, ne pinan lo. Ne ajat ta nangvanpi mo ave, lake nangphan lo de, special gift lo. Wow, nephan lo ma? Kalang lo, ante mathan la. Thank you. Phak ok ison isu thek di Abdul nang ta. No, tu chita. No, tu, tu. Kalang lo ti ma ko. Chenam ta nang hem asor ke arta avepin lang pute ko. Ne kanghupon ahut ke. Ningkan krepho bak si dolang. Lasi tiko. Kecho kejun ta chere nangji. Mo kopine pina pulo tangte hedi. Episo iso atum aduk dure. Lam lo ke. Bang ke kecho longle si kithi. Itum along ke kecho aphan ta plengset. Lata itum ning cheparong thekthe. Itum si kilulo. Chonoi. Non le choche de. Komat lo kecho. Kali kala. Ingnek tha. Mo ke pressure stroke det te. Nangpiso ke. Nang ta sung-olo. Nangtum nanglangponbomsi kereng chotlo. Ne pinan ke thangta thekthedetlo ke. Nening kehang ateng nangpaplengbomlote nang thangta mathangnelo. Stroke mate cerebrovascular accident lake pirthe adang ke-umphlup kaphere meme eson akeso. Accident pu ke-ir athe lapu henlo, athe lake labangso keso ke menmen pensi kelongji. Pirthe adang angbong lakh isi amonit aphai angbong pen bang 150 anbak atum labangso akeso pen kelongji angring do. Stroke lake monit aphu tarlok along avi kepon labangso ari kiphuk mate kachemarthin chek ajoine. Hala avi kiphuk pu atum abangke pressure ke-ong ajoine. La avi phuk tanglote aphu tarlok along labangso avi chethaipo, lapensi ason ason akesung phopo. Hala avi kachemarthin chek pu atum abangke lake athu angkling mate avi angkling along kaprek pen nangchingdaksi la aphu tarlok along kepon labangso avi ari alongsi chemarthin chek titi. Labangso akeso pen penang an akesung do. Lapu aphu tarlok along hala avi kachethai mate avi kiphuk pu atum abangke angdeng thedung pulo tangte menmensi apran kedamjui atum ta do. Apran damde pu atum abangke ason ason kasiksak kepho nangdokok. Penang an atum ke lam kebaibe, kahonghap, lapen katengne, kecho kejun thekthe, lapuson akasiksak do. Lapu hala kelana atum sita ason ason kasiksak dun dopo. Lasi labangso akeso ke hembang isi atum aphan ta akesung do. Labangso akeso pen ilitum chepajok un tangte kopilo ke? Ilitum kachere asai klem nangji. Kachere asai lake nangli pressure kelongtang abanglo pulo tangte apor ateng pen nangli pressure chelang nangpo. Doctor atum nangkepinkhat ateng pen adawai amukha nangli cho nangpo. Hor kejun kangtonsi keme, ington un-e pusita hisap pen kejun abang kenangsot. Duma kechochedet nangji, biri kemong ta se nangji, lapen ingti kevai kecho, mate ingti ketok pu ason ason kecho abang ington ing nangji. Lapen kepathu mate ing-i buprup asai keklem abang ta kenangsot. Lahai asai jongsi denglo pulo tangte labangso keso pen chepajok unpo.